Jata matangian. Niwulut praptin kéné Tritraya. Amangun jiwa pramananta kai mangkin. Né wani ngrenang jadi Gusti Patih Tegal Mangkut jiwa pramananta. Walunata. Eh, Walunata. Menawa ta kinten tanpa weruh. Tingulon sampun weruh. Apa jata kawiséyanta? Nah, mirib Déwa sing nawang. Sujatiné dané Gusti Patih sampun uning kawisésané danéné. Maring lelatanta malunguh seriti putih. Maring selangan reratanta ongkara sungsang yata malunguh. Nah, yén rerang maring lelantané paduka I Déwané, ring tengahing lelata malinggih ongkara ngadeg. Tungtung tangis maring tangan tengen, jaran buyang maring tangan kiwa. Yén ring tangan tengen malinggih tungtung tangis, tungtung tangis, jaran Tan tepuk titiang to. Apa ada ditu, Bli? Sing ada apa? Ada ngedang, Bli. Nah, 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 Bli, nah, Bli. Sira. Titiang lalu. Iya. Ini menang aja apa menang kuat, Sandi? Ujang. Adiang paran ceraka. Malih jebos wénten kaya niku tu. Malih jebos wénten kaya niku. Durung. Déwa, déwa, malu natu. Né tolih. Mirib déwa sing nawang. Ané malinggih di tungtungin papajenengan dané Gusti Patih, wantah linggih Ida Sang Hyang Pasupati. Ayo, lurus. Lurus. Duh. Alon-alon Gusti Patih. Thank you. Aduh.